Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það komið haust og þá fer allt í gang. Skólanir eru löngu byrjaðir og fólk komið í ræktina og leikhúsin að byrja og Ögmundur Jónasson líka byrjaður með já, fundaröð sína sem hefur verið í Hvað kallar þetta? Þjóðminningarhúsið eða landsbókasafnið? Já, þetta heitir vist safnahúsið. Ég kalla það nú yfir þjóðminningarhúsið. Það vist annað að tala þjóðminningu núna þannig að safnahúsið heitir það. Þetta verið Davíð sem komið svo nafnið á þjóðminningarhúsið. Ég minnst það ágætið snafn, prýðið snafn. Herðu, þú ert með röð sem heitir til róttakarskoðunar. Já. Þar hefur við verið með alls konar mál. Já. Stundum svona einlend mál en mikið til áhersla á alþjóða mál, er það ekki? Jú, það svona upp á síðkastið. Það var Jeremy Corbyn, var hér og Muhammadu sem var fyrsti fanginn í Guantanamo. Það var síðasti fundurinn sem við heldum, svo var Gideon Levy sem virtur blaðmaður í Ísrael og mjög gagnrinn á sionisma. Svo eru kúrtarnir og svo innlend málum eins og þú segir sem að brenna á samfélaginu eða öllu heldur sem mér finnst að ætti að brenna á samfélaginu. Og það tilefni þessara funda, það að örfa umræðu mál sem að mér þykir skipta máli. Hver fyrir, til að vera árangurinn að þessu, nú flytur inn hérna oft stórmerkilega menn. Já. Og manni myndi halda það að það myndi vera svona, það myndi seytla út í umræðu samfélagsins. Er það þannig ennþá? Ég held að gera það og ég held að þar sé breytt fjölmiðla umhverfi það hjálpar marguleiti. Við skulum taka til dæmis sem dæmi komið þeirra Muhammadus hérna fyrsta Guantanamo fangans og Jeremy Corbyns. Hvað gerist að því að við erum nú stati hérna á samstöðinni í báðum tilvikum og í öllum tilvikum líka Gideon Levy þá voru tekin upp viðtöl Viðtalið við Gideon Levy sé það einstaka viðtal sem hefur mest áhorf á Rauðavarinu það er þetta sem gerist og þetta er það sem að einkennir orðið áhorf mjög margra þar á meðal sjálfsmín að ég fylgist mjög lítið með þessum hefðbundnu fjölmiðlum en ég allur á svona þáttum, podcast þáttum sem eru pródúserað víða heim. Og ég held að ef að samstöðun til dæmis tæki viðtal við hennan mann sem er að koma núna, Alfred T. Sayas heitir hann, þá myndi það fara mjög víða líka, ekki bara hér á Íslandi heldur víða veröld. Og það er það sem að þessir menn er að gera sem að láta sig samfélagsmálin taka og alþjóðamálin, að þeir eru þegar byrjar að hafa mjög mikil áhrif, sú umræða er farin að hafa mjög mikil áhrif. Það er engir svona hliðarverðir eða hliðverðir öllu heldur sem að meina þeim aðgang að umræðinu, þeir bara fara víða veröld. Það er að vera til svona eins og svona einhver counterculture fjölmiðlun á YouTube, tökum maður sérstaklega eftir og já, víða. Já, og ég hefði þetta skipti. Það er eiginlega utan við það sem er í meginstraustmiðlunum sem er oft ansið þunn súpa. Já, já. Ég held að þetta sé að gerast að hér á landi þegar þessi fundir hafa verið annars vegar Gideon Levy hann kom víða við í fjölmiðlun hérna að vísu og Jeremy Corbyn það var heil við hann að sakast að hann var svo feimin eða svona varkár gagnvart fjölmiðlun og þeir spurðu alltaf bara um eitt hvað minnarflokks átökin í hérna verkamannarflokknum og hvort hann var ekki örugglega móti gyðingum sem hann er ekki og hefur aldrei verið og en að öðru leiti að þá hafa fjölmiðlarnir ekkit sintið svona sérstakan áhuga nema samstöðun og morgunblaðið hefur verið glettilega duglegt að vekja athygli á þessum fundum og þessum viðmælendum og þeir sem að ég tel að ég erindi inn í íslenska umræðu og inn í eins og þessi menn alþjóðlega umræðu sem er mjög dauf í íslensku fjölmiðlum umræða alþjóðamál. Já, hún mætti vera með því. Herðu, Alfred Sayas, hver er það? Hann er prófessor í alþjóðalögum við háskólanum í Genf í Sviss og hann var lengi vel sérfræðingur, óháðu sérfræðingur mannréttindanefndar Sameinuðu þjóðanna og
tók að sér að skoða ýmis mál Venezuela til dæmis. Hann hefur skrifað fjöldan allra bókum og ég leið mér að koma hérna til að bara sína titlan, ég ætla ekki að fara að lesa upp úr þeim. Hérna þessi heitir Building a Just World Order, að búa til réttlátt alþjóðakerfi. Breaking News, þetta fake news, fake law, fake freedom líka, það Alfred de Sayas. The Human Rights Industry, heitir einn. Og hann allstaðar sko kritískur og skemmtilegur og þegar hann að tala fake news að þá hann tala fake news sem eru bara inni í meginströmsmiðlunum hann að tala hvernig bara fréttakerfi heimsins meginströms fréttakerfi heimsins síljúandi og þetta maður sem að svona slengir ekki einhverju fram að óathugðu máli hann ef við skoðar þessa bækur að þá jú það er mikill texti en svo fer mest fyrir ekkert fer mjög mikið fyrir tilvitnunum hérna þessi hluti bókar bara tilvitnanir og hann rannsakar það sem hann hefur er að halda fram Og þessi, hann að koma hérna í, þetta ekki hérna velin, svo maður nýti sér það nú að vera hérna, að þetta fundur sem á laugardaginn, klukkan 12, þessi fundur standa yfirleitt aldrei lengur en 1.5 tími, þannig að mann ekki að eigið allir helginn. Gerið aldrei, ég hef verið á svo fundur, þú mjög harður, hérna, þú ætlar ekki að láta fólk lokast þarna inni. Nei, það ekki, þetta er eitthvað svoleiðis. Þetta eitthvað í þessum tímaramma. Og hann klukkan 12 senst í safnahúsinu og ég vonast til að sjá sem allra flest á þessum fundur, vegna þess að hann á mikið erindi inn í umræðunum, hann er vogaður og hann er ekkert spynið vinsældi þessi maður, hann bara vill vera málsværi þessum hann til að vera rétt. En svona alþjóðakerfið, það reynir mjög á það núna og ekki síst út af Gaza. Það eru verið að reyna að ná inn einhverjum samþyktum inn í öryggisráðinu eða nota þann vettvang og alls að þingið einhvern veginn til að stöðva þennan hrylling sem að kannski flestar þjóðir og flestar stjórnir heims líta á sem þjóðamorð. Alþjóðadómstóllinn segir að þarna séu líkur á því að séu verið að stunda þjóðamorð og segir að verði að stöðva þetta og það verði að koma strax hjálp til fólksins. Þetta eiginlega bara sömu kröfunar og mótmælendur með hérna út og götur. En þó svo að jafnvel sko alþjóðastofnanirnar séu að orða hlutina, að þá gerist ekkert. Þetta er mergurinn málsins og þetta er kjarninn í þeirri spurningu sem ég baði að svara. Þegar að ég fekk hann til að koma hingað til lands. Að titillin er að hans tali fyrir ekki við. Eiga sameinuðu þjóðirnar framtíð fyrir sér sem vettvangur friðsamlegra lausna í átakamálum heimsins. Eiga þessar stofnanir sem að þú nefndir, eiga þar framtíð fyrir sér, geta þær orðið vettvangur til friðsamlegra lausna. Því að eins og þú nefnir réttilega, þá eru þær það ekki. Þær eru ekki að standa undir þeim væntingum sem menn gerði höfðu í þegar að þær voru settar á laggirnar hér á sínum tíma miðja síðustu öld. Og ég spyr hann þetta. Og ég veit að hans svar jú, það hægt. Allar þessar samþykktir, allir þessir mekanismar, allur þessi vélbúnaður, hann fyrir hendi, hann bara ekki nýttur og hann ekki nýttur rétt. Og það annað sem hann ekki nýttur af því að Bandaríkjamenn hafa raunverulega úrslitavaldum eða hvort að þetta sem notaði ekki. Já, stórveldin hafa það í reynd og nú í þessum ein bóla heimi, þá það náttúrulega Bandaríkin og þeirra fylgifiskar. Og það eitt sem að ég vildi gjarnan heyra hann fjallum líka og ég beðið hann að fjallum. Það hvernig þessi hluti heimsins beitir áhrifum sínum, til dæmis til viðskiptaþvingana. Þessar viðskiptaþvinganir, hann hefur miklar skoðanir á þeim, hann telur að það sé ólöglegar og standi fyrir utan rammar Sameinuðu þjóðanna. Það er enga síður notaðar gegn Venezuela núna, gegn Sýrlandi, gegn þeim sem að ekki þóknast þessu alþjóðlega inn póla valdi. Íran og Kúbu. Já, allir þetta. Allir þessu bandaríkin skilgreina sem andstæðinga sína. Já, hann er að hluta til Kúbumaður, hann fæddur á Kúbu og ólst upp í Chicago í Bandaríkjunum og bandaríkjamaður.
En hann getur ekki farið til Kúbu af því að það er glæpur að fara til Kúbu þú ert bandaríkjamaður. Það er glæpsamlegt. Og núna voru bandaríkjamenn, ég held ég fari örugglega rétt með, bara núna í síðustu viku, að setja lög sem að segja að hafirðu ekkert samneiti við rússneska fjölmiðla, til dæmis Russian Television, RT, þá er það glæpsamlegt og það varði við lög. Og hann var að segja mér þetta í gærkvöldi, hann kom til landsins á miðvikudagskvöld og hann sagði mér þá að ýmsir sem að hann þekkti og hefðu verið í viðtölum við bandaríska fjölmiðla, við breska fjölmiðla og við rússneska fjölmiðla að þeir væru orðnir efins um að þeir gerðu það ef þeir væri bandarískir ríkisborgarar vegna þess að það væri þá orðið ólöglegt, það væri glæpur og menn sem eru komnir á einhvern aldur þeir hafa engan áhuga því að sitja í fangelsi undir lok ævinnar vegna þess að það bara veruleiki maður heldur að þetta getur alltaf verið satt jú, þetta veruleiki menn standa þá frammi fyrir því að vera neftir í varðhald og settir inn þetta nú svona og þetta sér hluti af því að eiginlega kæfa niður umræðu í samfélaginu já, og þá finnst mér það vera skylda allra og vissulega skylda mín og allra og þið standið vel undir þeir skildu hér á rísið vel undir þessari skildu á þessum fjölmiðli það að örfa umræðu og taka á móti og það það sem við erum að gera og það hlutverk meðal annars eða markmiði með þessum fundis í þjóðmenningarhúsinu safnahúsinu á laugardaginn klukkan 12 sem á að verða umræða og tengist bara beint inn í sem að við ætlum að vera að ræða hér það hver er afstaða íslenska stjórnvalda til þjóðamálsins á Gaza Já. Og hvernig hún getur beitt sér. Já. Eitt að því að íslenska stjórnvalda gætu orðið meðflutningsmenn á kærunni fyrir alþjóðadómstólnum. Rétt. Og íslenska stjórnvalda ber skylda að bregðast við eða grunar að sé þjóðamorð þá berðir að bregðast við. Það er ekki skjól í því að gera ekki neitt Nei. Og segjast þetta ekki hafa verið viss eða að þessu tvær hliðar og hverju máli þú átt að stíga beint inn í þetta. Þannig þetta er umræða sem ætti að vera hér bara inn á þingi líka. Hvernig, því að þetta er náttúrulega mikilvægt mál. En heyrðu, það er alltaf, stundum að segja mig frá svona fundum. Já. Það er alltaf eitthvað vesinn í þínu gamla flokki Vafki að þeirra kefir hérna. Já, er það. Og ég kem bara nokkuð oft. Já, það er alltaf vesinn. Nú landsfundur framöndan. Mm-hmm. Heldur það verði breyting á forustunni? Eða þú veist fyrir utan það sem að núverandi forusta hefur eiginlega bara stillt sér upp. Svandís sem formaður og Mummi sem varaformaður sem já, er líta svo líkla á að sé bara sterkast af framsetningi þeirra. Ég fengi svolítið grunum að þessi uppstilling væri af svona einhverjum ugg eða óta að landsþingið geti farið með einhverjum öðrum hætti þannig að það geti verið að fylfa alveg ný forusta sem að vildi slíta ríkisjóðinni. Sko, já, slíta ríkisjóðinni, það er spurning hvort að þetta þarf endilega hanga saman. Þau eru reynda þrjú í framboður, það er Svandís til formanns og Guðmundur Og það var sagt sko að Jódís sá ég einhverstaðar í fjölmiðli býðu sig fram gegn Guðmundi en sko það er allir jafnir sko þegar að menn koma á landsfund og það Guðmundur á ekki setið. Það á engin neitt sko og nú veit ég ekki hvað gerist í þessum kosningum og það er eitt en svo nefnir eru aðra tillögur sem er þarna. Það er að segja hvort því að slíta ríkisstjórnar samstarfinu og væri ég spurður væri ég spurður. Ættir að fara á fundin? Nei. En ef þú verður á fundin? Ef ég verður þá sem fundi og verður að taka þátt í þessum. Myndur ekki þið atkvæði með þessum? Með stjórnast lítum. Það sjálfsögðu. Ég í fyrsta lagi og hef aldrei legið á þeirri skoðum minni þá var ég því mjög andvígur eða þótti mjög slæmt. Ég tók ekki þátt í neinu flokksstarfi á þeim tíma og frekar en nú. En ég hefði verið því mjög andvígur að mynda ríkisstjórn Vafki og Sjálfstæðisflokks. Þessi tveir flokkar eiga ekki saman. Einfaldlega vegna þess að ef þeir eru trúir því sem þeir boða stefnu sinni, hugsjónum fólksins sem að styrkir þá svíkur annar hvor í slíku samstarfi. Það er bara svoleiðis. Þetta eru tvær ólíkar stjórnmála stefnur.
Þetta markaðshyggja og sem sagt svona félagshyggja. Þetta tvær ólíka stefnur. Og svo hitt með sjálfstæðisflokkinn að hann ekki bara stjórnmálaflokkur í þeim skilningi, svona ideológiskum skilningi, hann hagsmunafl. Hann er vettvangur hagsmuna í þjóðfélaginu, kvótaeigandana, fjármagnsins, hann líkt hagsmunafl. Og ég hef líkt þessu við að já, fyrir svona manneskju að leggjast í svefs með íspynni. Það kemur að því að hann étur þig vegna þess að það eðli hans. Hann næ sér í kjöt ef hann svangur. Og allir þeir sem hafa farið með sjálfstæðisflokknum, sem hafa viljað og einhvern hátt kenna sig við félagshyggju og hafa fyrir illa út í slíku samstarfi. Alþýðuflokkurinn var að verslast upp á sínu tíma. Framsóknarflokkurinn hér hjá þeirra undir forystu Halldórs var svoleiðis tættur og rækinn og smánaður. Eftir samstarfi við sjálfstæðisflokkinn og hefur þetta hent líka af FG. Það nú bara svoleiðis og þetta átti aldrei að mynda þetta stjórnarsamstarf, það átti aldrei að endun í þetta stjórnarsamstarf og ef ég væri spurður hvort að þetta ljúka þessu stjórnarsamstarfi í dag, þá svara ég því alveg heiklust, já. Nú þú segir að þetta gera það í gær. Þetta gera það í gær. Já, en það sjálfstæðisflokkurinn hérna að því að tekur dæmi úr sögunni, þar sem að sko sjálfstæðisflokkur sjálfstæðisflokksins hérna leið fyrir þetta. Og hérna brann upp en að sömu leiti eru þau kannski að horfa á sjálfstæðisflokkinu vera í sömu að þetta sé svo eitruð blanda að því að báðir flokkanir eru að veslast upp sko. Þó að við kannski grátum það síður að sjálfstæðisflokkurinn veslast upp Já, ég græt það alls ekki sko, og reyndar er ég nú þeirra skoðunar engin stjórnmálaflokkur eigi að vera mjög gamall engin stjórnmálaflokkur að vera mjög gamall hann á að endurnýja sig og annars þróast þetta inn í svona söfnuð að menn að fylgja einhverjum flokki sem að foreldrarnir fylgdu og svo framvegis ég vil miklu meiri hreyfanleika og svo framvegis meiri taktu hvernig lífið er já, nákvæmlega og það sem að þarf að gerast á Íslandi og það þessi uppstokkun sem ég vil sjá það að það þarf að fara að innleiða hérna raunverulega félagshyggju ég skrifaði grein daginn sem að ég skrifa hálfsmánaðarlega í Helgablað Morgunblaðsins sem var nú einu sinni bannað að gera, menn vildu kallast vinstrimenn, sem ég vil nú geta kallast, og er. En ég alltaf að tala við sko lesendur, ekki ritstjórnir. Og þessi grein, hún fjallaði húsnæðismálin. Og grein hét, það er alltaf eigandi, það er alltaf eigandi af húsnæði. Það er eigandi af hérna, húsinu sem þú býrði ef að þú skrifaði fyrir því, þá ert þú eigandinn. Ef þú leigir hjá borginni þá borgin eigandi. Ef þú eigir hjá byggingafélagi sem er rekið í ábataskyni þá það einhver sem eiga það og stinga þessu sinn vasa vilja hafa hagnað af því. Það alltaf eigandi. Og þegar að við vorum með stóðum að Sigtúnshreyfingunni hérna húsnæðishreyfingunni á 9. áratugnum 1983 þá var þessi Sigtúnsfundur. Þá og ég var að bera þennan tíma sama við það sem þá var. Þá varstu með kerfi sem var miklu auðveldara að laga. Þú varst með verkamannabústæðakerfið sem síðan þróast yfir í kaupleigu kerfið sem var líka svona eignarhald á húsnæði en í þágu þeirra sem var tiftu og hægt að mismuna fólki eftir tekjum og svo framvís, félagsli hugsun. Þú varst með íbúðalánasjóð sem lánaði yfir allt landið og gat millifært og svo framvís. Þú varst með kerfi sem var auðvelt að byggja á. Borgin og sveitafélögin þau stóðu við lagalega skuldbindingar sínar að sjá fólki fyrir húsnæði. Og útdeildu lóðum og voru ekki að bjóða upp hæstbjóðandi. Það er nú eitt að núna þá er útluta lóðum til braskara sem að byggja síðan heilu blokkirna til að leigja þeir út og græða því. Og þá segi ég, heyrðu, nú skulum við setjast niður og skoða með hvaða hætti við getum búið til að nýju þennan félagslega grunn sem við síðan byggjum upp á. Núna umræðan bara einföld. Hún vextir og háir. En það er alveg rétt. Þeir eru allt og háir. Þeir eru glæpsanlega háir og færa keyra þá niður. Og þetta var líka að grafa okkur á sínum tíma. En það er bara miklu meira sem þarf að gerast. Borgin þarf að axla sína ábyrgð með félagslegu leigu húsnæði. Á að gera það
og ekkert að útvista því bara á að gera það sjálf og sveitafélögin að gera þetta. Síðan eigum við að hyggja að nýjum lausnum, félagslegum lausnum og vegna þess að þetta nægir okkur ekki eitt sér að fara niður með vextina sem að þarf að gera líka, vissulega. Og þetta það sem að þarf að gera á öllum sviðum, það þarf að stokka upp, við erum nú stundum búin að ræða kótakerfið, það þarf að stokka það upp. Sko, sagan ekkit, hún ekkit búin, við erum ekkit búin að tapa þeim slag, við þurfum að ná þessu tilbaka. Kótan heim, það bara sígilt mál og ef að menn ætla að bíða í 100 ár með það, þá verður það tekið bara með byltingu, það ósköp einfalt. Vegna þess að menn láta ekkit stela auðlindunum af almenningi til frambúðar. Það verður ekki svoleiðis. Herðu, ég ætla að draga þið aðeins niður í svona smáatriði nú, því að það var svona mikil. Það var eitthvað heit ræða. Varðandi flokksþingið, þegar þú sagðir að hérna varst með tillöguna og svo hérna kjör forustu. Já. Ég get ekki séð að þú ert gamall, verði ekki hægt að kalla því gamlan ref í pólitík. Ég get ekki séð hvernig Vafki á að geta kosið með tillögunni að við viljum slíta stjórnarsamstarfinu og kosið forustu sem að vill halda stjórnarsamstarfinu. Þú kannast við umræðunum að er hægt að kjósa í almenni atkvæðagreiðslu og við höfum að sækja um aðild að Evrópusambandinu og láta Sigmund Davíð stýra þeirri umræðu. Er hægt að kjósa það ef við með slíta stjórnarsamstarfinu og kjósa svo Svandísi Svavarsdóttur sem á eftir að klára öll verkin sín og vill kjósa einhvern tímann í vor? Jú, ég held að það sé alveg hægt vegna þess að þetta er ákvörðun sem að snertir ekki hjartað í innum eða neinum. Hugsjónir eða annars slíkt, þetta snýst ekki hugsjónir, þetta praktískt. Og forysta sem að fengi landsþing á móti sér í þessu efni, hún bara framfylgi þeirri... Bara beigis undir það. Hún bara beigis undir það, vegna þess að ef hins vegar þú ákveður að styðja Ísrael í Gaza, þjóðamorðið. og þér gert að vera á móti því, ég meina þá ertu að fara að tala um allt aðra hluti og þá kemur að því að menn verður bara að segja af sér, ég sagði að mér ICEF-málunni, ég var ekki tilbúin að fallast á það, þá bara fór ég stegið til liðar. Það eru þau mál, það sem hún gerir það, sem eru grundvallar mál og snerta hérna því, en svona praktísk mál, það er allt annars eðlist til ég vera. Herra Ögmundur, takk fyrir komuna og við minnum aftur á fund sem að til róttakra skoðunar í Þjóðmenningarhúsinu klukkan 12 á laugardaginn. Það Alfred de Sayas, prófessor í alþjóðalögum sem kemur og mun fjalla alþjóðakerfi sem að margir hafa nú verið að benda á að bara virkar ekki og hann hefur trúið þessi þetta endurreisa. Við höfum að fara í Þjóðmenningarhúsið og reyna átt okkur á því hvernig það gert og hvað við getum gert í því að endurreisa alþjóðakerfið svo hér verði ekki þjóðarmorð viðvarandi annars að nokkur geti gripið inn í. En ég ætla að setja hérna áfram eða kannski tekur ykkur annar við hérna, við erum ekki alveg búin að ákveða. Það næsti kafli í leita okkar að einhverju skilningi kemur eftir augnablik. Þarfti hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13.30 til 14.30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.